Sènga' bentuk panyèksana Allah Ta'ala nèka kan anabarna, tan-tarètan. Bâdâ orèng ka'dinto langka ka rèng seppo, tapè sajân saè lakona. Nga'-sènga' nèka tondhuwân dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaènapa soghi, tan-tarètan, mon jhâu dâri ajunan Allah? Kaènapa, napa? Ghenna', andi', mewah, odi' napa? Odi' cokop, tapè padâ hakèkaddhâ ka'dissa' kaodi'ân akadhi ka'dinto bâdâna, sakèt jhâu dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka sèksa palèng marèngès. Anapa? Karna adâ' orèng sadar, tan-tarètan. Tapè mon ketika ghellâ' bâdâ sèksa èpamèskèn bi' ajunan Allah, nèka bhâlâ tatangghâna sadar. Aro langka ka rèng towana lambâ'. Aro lambâ' marè ngalongè arè. La marè, lè'èrra rèng towana marè kalongè arè, bi' jâ patot. Tapè ketika bâdâ orèng langka ka rèng seppona, èbâdâ dâmma bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân èpasoghi, sajân èpajhâjâ, nèka palèng marèngèssa kalakowan, tan-tarètan. Anapa? Karna bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkèn èpasakè'a neng kalbu' terakhir. Naudzubillah, daripada salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Alhamdulillah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon madâpa' sadhâjâ parèntana ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala lambâ' dâ' para sahabaddhâ, dâ' ommaddhâ. Sè dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto èkasangkol sareng sahabat, èpadâpa' dâ' tabi'in, èpadâpa' dâ' tabi'in, èpadâpa' dâ' tabi'in polè, sampè' dâpa' dâ' Kampong Lèr Ghunong bân sakitarra ka'dinto, bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satengnga dâri visi misina èngghi ka'dinto kèng ngajhâghâ manossa malè bisa salamet alebbhu ka dâlem sowarghâ, èpasalamet bi' ajunan Allah, èjhâuwaghi dâri sèksa apoy naraka. Lah nèka sadhâjâna bi' Kanjeng Nabi ampon sudah dipaparkan kalabân jhârna dâ' ka sadhâjâ para sahabaddhâ, tan-tarètan. Tang ommat kakè mon terro salamet jhâlânna nga' rèya. Tang ommat kakè mon terro salamet dâri apoy naraka, ayo jhâ' kalako rèya, jhâ' kalako rèya. Kakè mon terro maso'a sowarghâ, ayo kalako rèya, kalako rèya. Sadhâjâna marè èkopas tuntas sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satengnga dâri jhâlân kasalameddhân sè toman èpadâpa' bi' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam èngghi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan balas jasa, balas budi dâ' ka sadhâjâ manossa sè toman bellas dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, langkong-langkong orèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Laghi' odi' napa polè sèdhâ nèka kaulâ bân panjhennengngan, bahkan èwâjibbhâghi bi' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâles bhâghus, bellas dâ' ka pangaseppo-pangaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, khusussa ketika rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan ampon ngadhep ka adâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan kaulâ bân panjhennengngan andi' rèng seppo sè ampon bellas dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tan-tarètan. Salala rèng seppo ghi' Islam, ghi' èbâlâi Islam, èbâlâi akhlak, lambâ' ghi' kènè' kaulâ bân panjhennengngan èadânin, èkamadhin, èpadhâddhi manossa seutuhnya, sèra nèka bapa' bi' embu'. Aba bi' ummi sè bellas dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka ta' ollè langka dâ' bapa' bân embu' sè toman bellas dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tan-tarètan. Jangankan orèng seppo kaulâ bân panjhennengngan Islam, magu kafir. Naudzubillah. Bâdâ orèng andi' rèng towa kafir, andi' embu' kafir. Rèng kafir nèka kan mosona Allah. Rèng kafir nèka orèng sè èlaknat bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kaulâ bân panjhennengngan ghi' èwâjibbhâghi bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala bellas ka rèng seppo sè kafir. Bellas dâ' rèng seppo sè dhâddhi mosona Allah. Kafir kan mosona Pangèran, tan-tarètan. Èlaknat bi' ajunan Allah, jhâu dâri rahmaddhâ, laknat sè èpatoron bi' ajunan Allah dâ' orèng-orèng kafir, termasuk, naudzubillah, orèng towa sè kafir. Orèng seppo, orèng seppo kandhung sè kafir, tan-tarètan. Namong kaulâ bân panjhennengngan sebagai pottrana, sebagai ana'na, tan-tarètan, ta' ollè. Pa', Bu', kakè mosona Allah, ka' la ollè kasar, tan-tarètan. Naudzubillah, bâdâ orèng andi' rèng seppo kafir. Coba lambâ', tan-tarètan. Kanjeng Nabi toman ka tamoyan dâri naghârâ Yaman. Tamoyya bong-rombong, jhâ' sakèng samangkèn abit-kebbhân. Abit-kebbhân bânnya' dâri Yaman. Nèko orèng Yaman ka'dinto bâdâ sè noro' jhârân, bâdâ sè ajhâlân, bâdâ sè noro' onta. Acabisa dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajhâr aghâma Islam. Sèttong bâkto, tan-tarètan, ketika rombongan dâri Yaman ka'dinto para' dâpa'a dâ' Kanjeng Nabi, para' dâpa'a dâ' kottha Madinah, para' dâpa'a dâ' dhâlemma ajunan Rasulullah, Malaèkat Jibril ègesso bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Jibril, kakè toron entar dâ' Muhammad. Kabâlâ, yâ, sakejjhâ' aghi' Muhammad bhâkal bâdâ tamoy dâri Yaman. Engko' cè' lebura dâri tamoy jiyâ sala sèttong bâdâ rèng binè' anyamana Wahroh. Parèksanè Jibril, kabâlâ Jibril, salam dâri engko'." Nèka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rèng binè' dâri Yaman. Ternyata napa, tan-tarètan, cè' bhâghussa pangladhinna dâ' rèng seppo binè'. Andi' embu' abâk seppo, tan-tarètan. Kafir, èmoljâ'aghin, èngghi èkèlaèn, èdulân, ta' èbentak bi' Wahroh ka'dinto. Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam samponna ollè salam dâri Malaèkat Jibril, "Muhammad, kabâlâ Muhammad nèka sèra. Allah Ta'ala cè' lebura dâri sabâgiyân rombongan. Bâdâ rèng binè' asmana Wahroh. Nèka sèra Muhammad, nèka cè' lebura ajunan Allah Ta'ala. Kabâlâ Muhammad ghi, lakona Wahroh nèka èkaleburi bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Napa sè terjadi? Ternyata Kanjeng Nabi sè adhânte' tamoy dâri Yaman nè, tan-tarètan. Tamoy dâri Yaman, ghetton kabbhi rèng Yaman. Ketika ka'dinto, Kanjeng Nabi pas marèksanè, "Hal minkum Wahroh? Hal minkum Wahroh?" Eh, tamoy dâri Yaman. Apa bâdâ rèng binè' è antarana kakè bâdâ sè anyama Wahroh? Bâdâ sè anyama Wahroh, yâ? Akhèrra rombongan dâri Yaman ka'dinto adhâbu sapakat, tan-tarètan, "Na'am, ya Rasulullah. Èngghi Kanjeng Nabi nèka orèngnga." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, tan-tarètan, "Innallaha adkhalahal, adkhala," napa? "Adkhalahal jannah li birriha ummaha wa hiya kafirah." Èpakon bi' Kanjeng Nabi, "Adhu, Wahroh, terrossaghi lako bhâghussa kakèna. Kakè èkalebur bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, asabâb kakè cè' bhâghussa pangladhinna ka embung, samentara embung kakè kafir." Nèka embu' kafir. Embu' mosona Allah Ta'ala èrabâdin, napa? Èdulân, tan-tarètan, nèka kalakowan sè èkalebur bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, polè kaulâ bân panjhennengngan andi' rèng seppo, bânnè ghun coma dhâddhi rèng seppo, tapè Islam, iman, Islam iman sangkolan dhâri rèng seppo, èsangkolè bi' rèng seppona. Nga' rèya Allah Ta'ala, kakè mon terro tao Allah Ta'ala, ayo ngajhi, na'. Kakè mon terro lebura dâ' Kanjeng Nabi, ayo ngajhi, na'. Ghâjâ' rèng seppo sè aparjuwangan, tan-tarètan. Polè lambâ' ta' èmanan dâ' pèssèna. Ta' parhitongan, na', kakè pangajhi bi' engko' laghi', kakè mon rajâ serraè, yâ. Adâ' rèng seppo ngoca' nga' nèka, tan-tarètan. Dhunnyana onto' pottrana. Dâ'emma terro sè sennengnga. Dâ'emma carana terro jembhârâ pottrana. Terro mat-salameddhâ. Terro dhâddhiyâ manossa seutuhnya. Nèka harapan rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kasara. Èlabâna. Èdhân-bâdhânnaghina, nèka dâ' remma, tan-tarètan, nèka palèng calaka'an manossa, orèng sè alabâna dâ' orèng, sènga' alabân nèka bânnè kodhu nyentak, kakè pa' bânnè. Ketika bâdâ rèng seppo ghellâ' tako' abâlâna ana'. Naudzubillah, rèng seppo andi' ana' pètto'. Sè nomer duwâ' sè palèng langka. Cong, bâlâna alèng, na'. Engko' tako' sè malèna, adhu, naudzubillah. Kaulâ bân panjhennengngan mon sampè' akadhi ka'dinto bâdâna, tan-tarètan, palèng bânnya' mon matè Marè èpacècèr attas lèncèk bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sèksaan Allah Ta'ala ka'dinto, naudzubillah, kaulâ bân panjhennengngan mon ama'siyat, tan-tarètan, lo' langsung èadhâb bi' Allah, bhunten. Naudzubillah, ngèco', lo' langsung èadhâb. Ta' bâdâ sang ngèco' pas èlangnga tanangnga, bhunten. Naudzubillah, azina, pas èlangnga kamalowanna, la bhunten. Bahkan sajân kowat, sajân jago. Napa? Ollè barokana Kanjeng Nabi. Ollè barokana Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali bâdâ duwâ' dhusa, tan-tarètan. Mon nèka èkalako kaulâ bân panjhennengngan, adhâbbhâ lo' èdhântè' è dhâlem kobhurân. Adhâbbhâ lo' èantosa sang matè. Adhâbbhâ bi' ajunan Allah lo' èambâ'â neng naraka, tan-tarètan. Èambâ'â neng dimma? Èbâghiyâ tatkala ketika orèng sè alako dhân-bâdhân, sè alako bhârâng duwâ' ka'dinto, ta' èambâ'â neng akhèrat, tapè napa? Èbâghiyâ bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè ghi' odi' è attas dhunnya. Kanjeng Nabi ampon adhâbu, "Kullu dzunubi yu'akhkhirullahu ta'ala minha ma sya'a ila yaumil qiyamah illa al-uquq," napa? "Illa uquqal walidain." Sadhâjâ dhusa ka'dinto sèksana bi' ajunan Allah Ta'ala èdhântè'a neng akhèrat. Èbâghiyâ neng kobhurân bi' Allah Ta'ala. Èpasalsala neng kobhurân, tan-tarètan. Kecuali bâdâ sabâgiyân dhâri dhusa ka'dinto, ketika kaulâ bân panjhennengngan alako, nèka sèksana èambâ' molaè dhâri ghi' odi'na, tan-tarètan. Napa? Uququl walidain, langka nyakè'è neng seppo. Fa innahu yu'ajjiluhu li shahibihi fil hayatid dunya qoblal mamat. Maka saongghuna orèng sè langka ka rèng seppo duwâ', è bâdâ rèma bi' ajunan Allah, yu'ajjiluhu, adhâbbhâ èdisegerakan. Lo' èambâ'â neng kobhurân, tapè èambâ'â neng ka'dimma, tan-tarètan, langsung tatkala bi' ajunan Allah, èngghi ka'dinto, èadhâbbhâ ghi' lo' matèna. Èadhâbbhâ ghi' lo' dhâddhi orèng kobhurân, naudzubillah. Dhâr padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Sènga' bentuk panyèksana Allah Ta'ala nèka ana bârna, tan-tarètan. Bâdâ orèng ka'dinto langka ka rèng seppo, tapè sajân saè lakona. Nga'-sènga' nèka tondhuwân dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaè napa soghi, tan-tarètan, mon jhâu dhâri ajunan Allah? Kaè napa, napa? Ghenna', andi', mewah, odi', odi' napa? Odi' cokop, tapè padâ hakèkaddhâ ka'dissa' kaodi'ân akadhi ka'dinto bâdâna sakèt jhâu dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka sèksa palèng marèngès. Anapa? Karna adâ' orèng sadar, tan-tarètan. Tapè mon ketika ghellâ' bâdâ sèksa èpamèskèn bi' ajunan Allah, nèka bhâlâ tatangghâna sadar. Aro langka ka rèng towana lambâ'. Aro lambâ' marè ngalongè arè. La marè, lè'èrra rèng towana marè kalongè arè, bi' jâ patot. Tapè ketika bâdâ orèng langka ka rèng seppona, è bâdâ rèma bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân èpasoghi, sajân èpajhâjâ, nèka palèng marèngèssa kalakowan, tan-tarètan. Anapa? Karna bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkèn èpasakè'a neng kalbu' terakhir. Naudzubillah. Dhâr padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Orèng mon langka ka rèng towa, tan-tarètan, sadhâjâ ibâdâna ètolak matta bi' Allah. Abhâjâng mon abhâjângnga. Kèng langka ka rèng towana, bhâjângnga lo' otomatis ètarèma bi' Allah. Wudu'na, ghânjhârâ, dhikèrra, sadhâjâna ètolak matta bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, tan-tarètan, rèng seppo nè jimat bhântal patè kaulâ bân panjhennengngan. Rèng seppo nèka bâdâ tello'. Rèng seppo sè ngalahèrraghi, rèng seppo sè makabin, rèng seppo sè ngajhâri èlmo syarè'at dâ' panjhennengngan. Langka dâ' tello' nè, tan-tarètan. È bâdâ rèma bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètappor è attas dhunnya, lo' èambâ'â neng akhèrat, lo' èambâ'â neng naraka, lo' èambâ'â neng alam kobhur. Kaulâ bân panjhennengngan mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Dhusa bânnya'. Orèng mon alako dhusa, nèka bi' ajunan Allah èambâ'â neng akhèrat. Èbâlessa neng akhèrat, kecuali bâdâ duwâ' dhusa. Napa? Mon alako sè duwâ' nè, kaulâ bân panjhennengngan kadhâng Ca'èpon rèng Ler Ghunong, kennèng bâlât molaè la teppa'na odi' la kennèng bâlât. Napa sè partama? Dengghi bân alabân nyakè'è rèng seppo duwâ'. Kaulâ bân panjhennengngan sènga' rèng dengghi. Dengghi ka'dinto napa kèya ghâtel molo nyakè'è orèng la. Kè' cèthak. Engko' kè' cèthak, na', mon molo, la, nèka dengghi sènga' kaulâ bân panjhennengngan nyo'on salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi ampon adhâbu, "Adz-dzulmu dzulumat yaumal qiyamah." Rèng dengghi ka'dinto petteng buta, lo' onèng, lo' ngatèla' ka bâng-labângnga sadhâjâ bhâlâ bân tatangghâ èpangatèla, èpanèngalè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka bâng-labângnga sowarghâ. Tapè bâdâ sabâgiyân dâri manossa, ommaddhâ ajunan Rasulullah. Nèka napa? Ka'dinto tan-tarètan lo' èpangatèla ka bâng-labângnga sowarghâ. Jhâ' bellâssa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paya neng akhèrat, tan-tarètan, berka' bârâ', berka' tèmor. Nyarè kaulâ bân panjhennengngan tako' talobbhung ka apoy naraka. Kanjeng Nabi nolong orèng rowa abhâjâng. "Ajjhâ', Muhammad, ajjhâ', nèka bânnè bâgiyânna sampèyan," èkowa bi' Malaèkat Jibril. Dhâddhi orèng molo abhâjâng nèka mator dhibi' dâ' Allah Ta'ala, nèka ca' Madhurâna. Sè nomer duwâ', napa? Lo' ollè syafa'atta Kanjeng Nabi, orèng dengghi. "Wah, Jibril, nèka ommat kaulâ." "Ajjhâ', ajjhâ', Muhammad, bânnè, bânnè," èkowa bi' Malaèkat Jibril. Padâ kemma kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan. Kanjeng Nabi karè napa? Karè ghâdhâ dâ' kaulâ bân panjhennengngan, ternyata èlang-lang Malaèkat Jibril. "Ajjhâ', Muhammad, bânnè, bânnè, nèka mangkèn urusan bi' Allah Ta'ala, nyarè sè laèn." Nolong orèng dengghi lo' èbâghi bi' Malaèkat Jibril. Nyarè polè Kanjeng Nabi, tan-tarètan, dâ' ommaddhâ. Ternyata bânnya' ommaddhâ ka'dinto nyango mèkol dhusa mendem. Mendem, tan-tarètan. Ètolong bi' Kanjeng Nabi, "Ajjhâ', Muhammad, nèka bânnè ommaddhâ panjhennengngan." Kanjeng Nabi kecewa. Kanjeng Nabi sakè' atè, tan-tarètan, dâ' lako kaulâ bân panjhennengngan. Sè partama, mon lo' abhâjâng. Sè nomer duwâ', napa? Èngghi ka'dinto langka ka rèng seppo. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto mendem. Sè nomer empa', napa? Nolonga lèng-malèng nè, tan-tarètan. Kanjeng Nabi onèng dâ' ommaddhâ sè ampo ngèco'an, karna ètorè bi' Allah Ta'ala. Mon ngèco' mobil, èngghi akalongan mobil. Mon sè rèpot ngèco' sabâ, tan-tarètan. Wah, bârâmpa sabâ sè èkala' kaulâ bân panjhennengngan, dâ' remma sè dughâ è lè'èr. Ko' èkotodus orèng ngèco'an nèka. Jibril nèka ommat kaulâ, "Ajjhâ', Muhammad, nyarè laèn, apa ètolong sè laèn." Kanjeng Nabi entar dâ' ommat sè napa, tan-tarètan, sè alako riba. Ternyata orèng sè alako riba nèka aperranga bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' bâdâ ro'-noro' orèng sè alako riba, engko' sè nyèksa'a, engko' sè napora dhâbuna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah, bâr-bâdâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Lalako sè èkalèbur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto tuan rumah sakeluarga. Sala sèttong acara sa'at mangkèn ka'dinto è samping rutinan bân bulân èkaandi' masarakat Lèr Ghunong bân sakitarra. Kè Haji Abdullah Khondobroni, sala sèttong èsempattaghi males jasana rèng seppo. Lambâ' satoman bellâs, lambâ' satoman nèser, lambâ' satoman ghâtè, dâ' ka tarètan Bapa' Safi'i ka'dinto, tan-tarètan. Coba dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man asda ilaikum ma'rufa fakafi'uh." Tang ommat kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ orèng toman bellâs ka kakè, ayo bâlâs, yâ, orèng kèya. Mon bâdâ orèng toman napa, aberri' kabhâghusân ka kakè, ayo pabhâghus kèya orèng kèya." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon kakè lo' bisa males jasana, mon kakè lo' bisa males kabhâghusân orèng lambâ' sè toman bhâghus ka kakè, fa in ajaztum an mukafa'atihi," dhâbuna Kanjeng Nabi, "mon kakè lo' bisa males jasa bhâghus orèng sè toman bhâghus ka kakè, lebbi-lebbi orèng seppo, fad'u lah, palèng apa sè kalakowan, ujung-ujungnga tan-tarètan, sènga' du'aaghi bhâghus dâ' ajunan rèng seppo sa'at mangkèn, tarètan, Salimin ka'dinto ampon ngadhep ka adâ' dâ' ajunan Allah. Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna acara ghânjhârân, sadhâjâna ghânjhârân acara sa'at mangkèn ka'dinto, tan-tarètan, sadhâjâna èkèrèm samporna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' almarhum, dâ' ka sadhâjâ almarhumin, almarhumat, sè sa'at mangkèn ka'dinto ètor-atorraghi bhâghus. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ kalowargana enga', ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Lebbi lebur, lebbi èkaleburi ètèmbhâng kaulâ bân panjhennengngan asadhâka dhunnya bân saèssèna. Dhunnya pelkot dâri bârâ' ka tèmor, bâgi dâ' Pa' Salimin sè bâdâ è dâlem kobhurân. Tandhâ Pa' Salimin pagghun mèlè ghânjhârân tahlil, ghânjhârân sadhâka, ghânjhârân apolong toju' sa'at mangkèn ka'dinto, tan-tarètan. Ghellâ' bâdâ tahlil Kè Abdurrahim maca subhanallah. Subhanallah nèka jhâ' sakèng bi' Allah Ta'ala ghânjhârân lo' èsiyappaghi neng akhèrat, èbâgi neng lè'èr ghunong. Maca subhanallah sakalèyan, nèka lebbi soghi orèng sè maca ka'dinto, andi' dhunnya sabitongnga, napa? Kalè 10 kalè, tan-tarètan. Nèka sampèyan. Laèn polè, kaulâ bân panjhennengngan asokkor. Laèn polè bâdâ kalèma la ilaha illallah. Laèn polè bâdâ patang AC ka'dinto tempat. Sadhâjâna dhâddhi kabhungaan dâ' rèng kobhurân. Rèng kobhurân tos-antosan. Amal bhâghussa kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. È dâlem kobhurân ka'dinto, tan-tarètan, è sampèng bânnè amal abâng dhibi', nèka bisa èparowet, bisa èpasenneng sareng orèng odi'. Orèng ka'dinto ketika sèdhâ, tan-tarètan, amacem duwâ', bâdâ sè èparowet bi' na' potona. La dâpa' ka dâlem kobhurân, Ruwet, camonek, tako', cuni. Anapa? Na' potona dhân-bâdhân dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na' potona non ghellâ' non saporana bânnya' korang ajhâr, tan-tarètan. Nèka dhâddhi kamasakkadhân neng alam kobhur. Bâdâ rèng seppo neng alam kobhur ka'dinto, tan-tarètan, dâ' remma èngghi ka'dinto senneng bhunga mon bâdâ enga', akadhi sa'at mangkèn ka'dinto tellasan rajâ andi' Pa' Salimin, malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana malolo ulama ka'dinto ru-ghuru abdhina, tan-tarètan, bânnya' rabu dâ' ka pesantrenna. Cong, engko' mè' ruwet è kobhurân, na'. Ternyata kakè lo' akor satarètanan. Nèka bânnya' pessenan-pessenan nga' nèka. Dhâddhi ketika orèng satarètanan lo' akor, ra-ghârâ rèng seppo sèdhâ, arep nèka neng Bhângkalan nè bâdâ Indomaret, tan. Ghulâ lo' abâlâ, lo' tempadhâ lo' abâlâ. Walhasil. Kaulâ tan-tarètan sèttong bâkto èngghi alam tellasan, marè alam tellasan. Mellè hamburger è pèngghirân. Nè', cèng-goncèng nè'-binè', "Ka', torè mellè hamburger," la mellè. Kaulâ palèng sengkana la mellè pèngghir jhâlân. Tako' atokar la mellè, tan-tarètan. Èmellèyaghi toron bi' kaulâ. Akhèrra kaulâ ajhelling Indomaret è bârâ' embong. Mè' notop anapa Indomaret nè? Atanya dâ' tokang hamburger. Pangoca' apal-pal. Acarèta tan-tarètan. Nèka, Pak, orèng towana matè, ana'na atokar. Kencang sèttonga nèka, kencang sèttonga nèka, kencang sèttonga dâ' nèka, kencang sèttonga dâ' nèka. Sampè' berimbas atotop Indomaret, tan-tarètan. Nèka nè siwa lambâ' ka rèng seppona. Rèng seppona sèdhâ, atokar ana' sè teppa' odi' nè, tan-tarètan. Arebbhuwâ tana sè èsiwa Indomaret. Nèka ketika bâdâ apotra nga' nèka dâ' remma neng alam kobhur, comonek sakè'. Sè asalla bhunga lèbât tèngka lakona na' potona. Tapè kadhâng sabhâligghâ bâdâ orèng neng kobhurân ka'dinto èpasella' bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât napa, tan-tarètan? Lèbât tèngka ghuli sè jhubâ', sè napa? Sè èbhârta'aghi sareng na' potona. Lo' akor. Palèng sellang rèng seppo neng kobhurân, andi' pottra bân pottrè ketika tinggal sèdhâ, atokar bârâ', atokar tèmor. Naudzubillah, bhâr padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Namong samangkèn generasi-generasi sa'at mangkèn nè, tan-tarètan. Ya Allah. Samangkèn undang-undang la bânnya', kaulâ lo' nyebbhut sampèyan ampon paham kabbhi. Nèka undang-undang mon sampè' terjadi, tan-tarètan. Nèka bânnya' madrasah neng kottha-kottha rajâ lobâr. Mandhâr lo' dhâddhi adâ', mandhâr lo' dâpa' ka lè'èr ghunong. Mon adâ' madrasah, ana' kaulâ bi' panjhennengngan dhâddhi napa, tan-tarètan? Coba. Padahal na' pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sè masennengngan neng alam kobhur. Samangkèn bânnya' ghuru adâ' èlabân bi' morèd. Èlabân bi' morèd, tan-tarètan. È dhaèra tèmor, kaulâ lo' nyebbhut nèka sensitif. Bâdâ ustad èlang kopèngnga. Sèra sè ngèra' kopèngnga? Wali santri, wali morèd. Kèngèng sè ngèra' kopèng ustad. Ya Allah. Nga' nèka samangkèn alam. Mangkana Kanjeng Nabbhi ampon la makè nga'-sènga' tang ommat, bhâkal dâtengnga dâ' kakè sèttong zaman. Sè dimma zaman nè adâ' kabhâghusân sama sakalè. Coba kabbhi. Bahkan rejekkèna haram kabbhi. Haram adâ' sè halal. Mellè bakso è pèngghir embong haram. Mellè pecel lele è kaki lima haram. Andi' pèssè èberri' orèng haram. Nèka bhâkal dâpa' dâ' zaman nèka mangkèn kaulâ bân panjhennengngan. Pabâdâ mator. Adhu Kanjeng Nabbhi, mon enga' nèka mangkèn zaman, dâ' remma carana manossa sè adhâ'ârâ. Maka bi' Kanjeng Nabbhi kèngèngaghi sanyambhungan nyabâ. Saompa'an kor ghi' odi', pon saompa'an halal, tan-tarètan, du ompa'an haram. Alhamdulillah, sa'at mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ghi' lo' dâpa' ka zaman nèka. Tapè mon kaulâ bân panjhennengngan lo' waspada, kadhâng masemma' ka zaman nèka, tan-tarètan. Coba, coba, samangkèn abâdâ'âghi undang-undang èngghi, nèka kalèbun nyaksa'aghân pola mèreng kabhâr. Mangkèn neng sèra, wallahu a'lam, kaulâ napa nèka isu, napa nèka napa, tan-tarètan? Kèng fitnah mungkin. Nèka mon fitnah sampè' dâpa' dhâddhi undang-undang, lobâr ustad-ustad, ghuru-ghuru, napa umum nè, tan-tarètan. Mereka aghâbây undang-undang, mon bâdâ siswa, morèd-morèd tèdung è sakola'an, pèteggor èjâgâi bi' ghuruna. Parassa sakè', arassa napa, arassa terganggu, nèka bisa èlaporraghi mangkèn ghuru sè ajâgâi pottra bân pottrè kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' neng-enneng, sakejjhâ' aghi' lobâr kaulâ bân panjhennengngan mon neng-enneng, tan-tarètan. Dhi ka'dinto ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan neng kottha-kottha rajâ madrasah bânnya' lobâr. Anapa, Kèyaè? Full day. Alès, Kèyaè. Adâ', la paya dâri pagina, tan-tarètan. Mangkèn mon neng tha-kottha, sakola'an umum nèka palèman para' maghrib, tan-tarètan. Palèman para' maghrib. È lè'èr ghunong nèka jhughân. Kaulâ lo' nyala'aghi atorè. Tapè anapa mè' pas pasakola para' maghrib? Nèka anapa mè' pasakola para' maghrib? Orèng kaulâ lambâ' andi' ghuru, "Cong, kakè mon dhâddhi kèyaè rajâ, jhâ' bit-abit mon morok, na'." Arowa jhâ' bit-abit mon morok, nyèsser santrèna. Palèng abit sajjhâm. Kaulâ toman acaramah to'-petto' neng nyaksèn, pas èpaterroè salam. Jhâ' bit-abit, Kèyaè, nyèsser orèng, Kèyaè, kowa. Sabâr, sabâr, kaulâ ampo talandhâs, Bang. Ollè satengnga jhâm. Pon sè terakhir. Pon kaulâ bân panjhennengngan tegghu' pottra bân pottrè. Samangkèn pottra kaulâ bân panjhennengngan bânnya' rosak bi' sè èkoca' handphone, HP nè, Bang. HP. Jhâ' rèng seppo la sè nakal. Rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sè nakal, enten ongghu. Rang-terrangan bisaos, tan-tarètan. Malè ana' anteng lo' ajhâlânan, bâi èangka'è HP. Nèka palèng marosak-rosak, tan-tarètan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mon pottra terro atora oca', jhâ' angka'è HP. Rèng seppo mon terro andi'â pottra sè terro oca', mon terro alako HP, nyèngghâ dhâri pottrana, tan-tarètan. Nè adâ', adâ' bisa. Adâ', tan-tarètan. Jhâ' rèng embu'. Ana' lo' nyèsong la èberri' HP, nangès, èberri' HP. Sè samangkèn adâ' na'-kana' kènè' naè' ka attas duwâ', nè adâ'. Bâdâ naè' ka attas duwâ'. Nyarè lempennè, amaèn ka bârâ' ka tèmor, nyarè napa nyamana, madang mano', adâ'. Napa? Duduk manis kabbhi. Alako HP. Dhân nèka bhâkal dhâddhiyâ karosakan kaulâ bân panjhennengngan. Neng HP, tan-tarètan, sadhâjâ kamodarotan bâdâ. Tapè ta' neng dipungkiri, bânnya' manfaatta jhughân. Tergantung orèng sè neggu' mon sè neggu' HP onèng, nèka dâ' remma, insyaallah bânnya' ngala' manfaat dâri HP nèka. Tapè mon, ya Allah, na'-kana' samangkèn. Labil mentalla. Kadhâng ro'-noro'aghi rèng laèn, kadhâng ro'-noro'aghi nèka. Dhâddhi padâ jhulungnget bi' HP. La, ya Allah, ter padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sè salamet dâri HP, tan-tarètan. Mon bisa, Kèyaè, ghulâ matèya bi' HP ka dâlem kobhurân, nèka seakan-akan ghulâ bi' panjhennengngan sa'at mangkèn. Ghulâ toman akonjhângan dâ' daerah, èngghi ngara dâ' Lèr Ghunong. Dâpa' ghâbbhâng jhejjher HP, abâli ghulâ, tan-tarètan. Abâli, kadhi lo' sanggup mon tadâ' HP, nèka padâ bhârâng korang. Tapè nèka mon èpraktekaghi na'-kana' kènè' sè ghi' lo' bâjâna neggu' HP. Rosak pèkkèr. Èsoro ka bârâ' pagghun cekka' bi' HP. Jhelling sampèyan neng berita-berita bânnya' orèng gangguan jiwa ra-ghârâ maèn game. Gangguan jiwa mental dhâddhi rèng ngen-bengngennanè. Mella' kèng mella' kèng mental adâ'. Èparosak napa? Èparosak rèng seppona, èpaneggu' anca'na rèng seppo. Malè lo' salesso abâ', ana' sè ghi' kènè' sè ghi' lo' tao ajhâlân, èberri'in HP. Padahal nèka palèng marèngè sakalakowan, marosak dâ' pottra bân pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Sang rosak pottra bân pottrè malarat sè èpata'a, tan-tarètan. Pottra bân pottrè ghulâ bân panjhennengngan, dhâbuna ulama, padâ bi' raca'. Èpadhâddhi rèng bhâghus, tergantung rèng seppona. Pata' ka lao', pata' ka bârâ', pata' ka kanan, padhâddhi orèng sè kenceng ngajhi. Molaè bi' sampèyan, jhâr-ajhâri ngajhi, jhâ' pakennal dâ', napa? Pakennal dâ' pesantren, molaè dâri kènè' nè, tan-tarètan. Ponèng dâ' ustad, cabis ka ustad, dâ' kèyaè. Tapè ghulâ bân panjhennengngan mon orèng ghi' kènè' HP malolo. Adâ' kennal, tan-tarètan, adâ' tatangghâna adâ' kennal. Pas sistem orèng kotta'an mangkèn. Rèng dhisana molaè dâri bun tèmorra Lèr Ghunong ka bun bârâ' kennal. Tapè rèng dhisa sè hidup sistem perumahan, adâ' masing-masing mereka, tan-tarètan. Lah, nèka mangkèn mon dâpa' dâ' ghulâ calaka' ghulâ bân panjhennengngan, anapa? Pottra bânnya' lo' atoro', Kèyaè. Sementara orèng mon nyakè'è rèng towa, nèka napa? Palèng bânnya' mon matè iman bi' Islam jhejjher tas lèncak. Naudzubillah, ter padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, anggota rutinan. Èkaandi' Kè Haji Abdullah Khontobroni, ka'dinto sè bisa èatorraghi. Samporna 37 mennèt. Atas sadhâjâ sala lopot, korang bân lebbina, abdhi nyo'on sapora adâ' bâtessa. Inti sa'at mangkèn ka'dinto bâdâ duwâ' dhusa. Mon èkalako ghulâ bân panjhennengngan, bi' ajunan Allah adhâbâ lo' èambâ' neng kobhurân. Lo' èambâ' neng naraka. Tapè napa? Èbâghiyâ molaè ghulâ bân panjhennengngan ghi' bâdâ nyabâna. Naudzubillah. Ter padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Napa nèka? Duwâ' kalakowan. Sè partama, dengki. Sè nomer duwâ', nyakè'è rèng seppo. Rèng seppo bâdâ tello'. Rèng seppo sè ngalahèrraghi ghulâ bân panjhennengngan. Rèng seppo sè makabin ghulâ bân panjhennengngan. Matowa ghulâ bân panjhennengngan. Rèng seppo sè ngajhârin akhlak, sè ngajhârin èlmo aghâma dâ' ghulâ bân panjhennengngan, ustad, para kèyaè, èlangkaè satello' nèka tan-tarètan, Allah Ta'ala sè anyèyapaghi adhâbâ, lo' èdhântè'a neng kobhurân, tapè èpateppa'a ketika ghulâ bân panjhennengngan ghi' akalebbu' è attas dhunnya. Naudzubillah, ter padâ salamet. Amin, Allahumma. Terro lo' ngoranga resiko ghulâ bân panjhennengngan paghi' mon dhâddhi orèng seppo. Lo' èlabâna bi' ana', lo' èlabâna bi' na' poto, nèka dâ' remma dhi'-dhi' pasaè. Sala sèttong ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan korangè HP, na'-kana' kènè' neggu' HP nè, tan-tarètan. Nè palèng marèngès na'-kana' kènè' neggu' HP. Sè ghi' lo' bâjâna, naudzubillah, ter padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sè palèng akhèr, ngèrèng padâ jhungjhung tanang dâ' ajunan Allah, kaulâ bân panjhennengngan du'aaghin sadhâjâ para almarhumin almarhumat, khusussa tarètan Salimin ibn Tikam, jhughân Tiwa binti Congkènè', bân sadhâjâ para almarhumin almarhumat, Lar moghâ paddhângnga kobhur, tabhurrâ nè'mat dâri sowarghâ, sarta èpatèngghiyâ pangkat bân dârâjhâddhâ sadhâjâ tuan rumah, tarètan Bapak Safi'i bân sadhâjâ kalowarghâna, jhughân tarètan sè bâdâ è parantauan, khusus sè bâdâ Malaysia, lar moghâ bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èparènga sehat, bârâs salamet, èpalancar sadhâjâ rejekkè sè bânnya', sè barokah, sè halal, sè ta' lepas è dâlem jhâlân lindhunganèpon ajunan Allah, tekka hajhât, molaè dâri kaodi'ân dhunnya kantos ka akhèrat, khusus umumma kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Tas sadhâjâ sala lopot, korang lebbina abdhi nyo'on sapora dâ' bâtessa. Hadza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala